Makanya tabe, seorang istri itu mudah masuk surga. Magampang tu makkunrai tama suruga. Beda itu idi uranewe, Pak Lukman. Iya. Mawataki tama suruga, Pak. Susah. Iya, apa ini makkunraie? Cukup massempajangi. Namu de tu massempajang sunnah. Cukup massempajang lima wettuki bawang. Yang kedua, mappuasaki, cukup berpuasa di bulan Ramadan. Aja na mappuasa sunnah, aja na. Tapi de sa ku makkeda aja na mappuasa sunnah, makkeda matu ku puasa sallo ngai tu. De, bennengngi weddingngi namu de tu mappuasa sunnah. Cukup massempajang lima wettuki, berpuasa di bulan Ramadan. Yang ketiga, taat kepada, iyanatu mawatang, Ustaz. Mawatang taat kepada suami, Bunda. Makanya saya sangat bersyukur, bunda-bundaku, Masya Allah. Iyamitu nayasengngi sukkuru, kata Imam Syafi'i, iyamitu nayasengngi sukkuru, yasengnge ata, iyako iyaro nikmat yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madecengnge. Upakkolingi, iyamitu nayasengngi sukkuru, ya. Makkarawai sukkuru ka iya. Iyamitu nayasengngi sukkuru, iyako iyatu nalengngi Puang Allah Ta'ala, ipakkiguna lokko ri anu madecengnge. Nalengngi kesehatan Puang Allah Ta'ala, insya Allah, ipakkiguna lo majelis taklim, pakkiguna lo mangaji. Iya, macam mana ni mangaji, Bunda? Sedang belajar, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, bunda, bundaku, mari saya mengajak kita untuk berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Sekali lagi. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusriqus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, duribat alaihimudz dzillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Sehat maneng moki, Bunda? Alhamdulillah. Namu degaga duit bunda yako to sehat, alhamdulillah. Namu degaga duit, cocok ni. Deto ketemu noko-noko. Iya, daripada mega duit bunda nato malasa. Iya, kira-kira kegai tapilih? Degaga duit tapi to sehat daripada mega duit nato malasa. De apa gaga pilihanna Puang. Iya makanja Ustaz, mega duit nato sehat. Jadi, alhamdulillah. Baik, bunda-bundaku yang saya sayangi, yang saya cintai, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Sukkuruki yessewe, alhamdulillah, nalemopi adisingeng Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, nikmatani. Iya. De namarigaga kupenre jarikku nasaba purani te pilkada. Nikmatani, makkeda Nabitta engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, iyane pabberena Puang Allah Ta'ala duaiwe, maghbunun fihima katsirun minan nas. Yang melalaikan manusia, inilah yang menyesatkan manusia, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agero, wassiha wal faragh. Kesehatan nennia kesempatan. Apa nangka, Ustaz? Kenapa kesehatan dan kesempatan itu menyesatkan manusia, melalaikan manusia? Siare-are silessureng selletta saliweng, Bapak Ibu. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Melo sallo mai, tapi de siyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Kira-kira najaga gappuna ga apa ga? Ya, degaga kesempatanna. Engka to silessureng selletta saliweng, iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Degaga ganggui, tapi mungkin hari ini dia sakit. Engka to silessureng selletta, Bunda, sehat, degaga ganggui, tapi de iyalengngi hidayah okko Puang Allah Ta'ala. Iyana nikmat nalengngi Puang Allah Ta'ala, Bunda, yessoewe pammasena Puang Allah Ta'ala, hidayah. Iyamitu nampai maringeng ajeta tapajokka lo konrongngewe nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iya ko tania hidayah, Bunda, wah, maga jana melo ki hadir, bosi-bosiwi. Iyana bosi-bosiewe, bosi-bosi pabbija, bosi-bosi kuttu, bosi-bosi manre, iyana, iya bosi-bosi. Iya. Nah, iko pikiriki kan mabela mana je poleta teh. Iya. Kega tuan rumah pale? Oh, tuan rumah mana nih? Iya. Iya. Tapi namu tuan rumah ki, Bunda, ya ko degaga hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin lo. Pasti makkeda, "Ais, engka mo ulau pole pasti, bosi-bosi je." Tapi karena hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana, Puang. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampai kasi ati macinnokku, Puang. Jangan Engkau sesatkan hati ini, ya Allah. Ba'da idz hadaitana, iyana tuli tellau ko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah hidayahna Puang Allah Ta'ala nalekki yessewe, Bunda. Insyaallah mannennungengi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal. Bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Bunda, iya ko tangkalinga asenna Nabitta iteppu, kita dianjurkan banyak bersalawat. Iya, salawat ki, Bunda. Iya. Dalam hati togi ga, yang jelas dianjurkan banyak bersalawat. Aga naseng Nabitta? Al-bakhil. Makkedai Nabitta, "Sahabat, melo ga mitai tau masekke?" Makkedai sahabat e, "Iyaro engkai waramparanna na de' nasidekkangi ya Rasulullah." Naseng, "Tania. Iya tau masekke," naseng Nabitta, "man adzkarani ismi wa lam yusalli alaihi." Nangkalinga asekku iteppu, na de' namassalawa lokko ria, iyanatu tau masekke, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tabe, bunda-bundaku, anggota NU Muslimat Kecamatan Lanrisang, tabe, Bunda. Biasakan ki, ya, asal tangkalinga asenna Nabitta iteppu, bersalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Meloki pakekangi Sayyidina, Bunda, de' namariga. De' tapakekangi, de' to namariga. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, Magi alebbirenna ero salawat ya Rasulullah? Engka sedinana sibawa degaga sedinana, makkeda Nabitta, pada-pada mui. Aja simu sisala-sala gara-gara saidina mi. Iya. Di Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Degaga sedinana. Ustaz, ya ko ciceng, Ustaz? Cocok meto. Allahumma salli ala Muhammad. Ustaz, engka mopaga kira-kira salawat maponco-ponco enero? Engka. Sallallahu alaihi wasallam, gampang ya. Salawat mato itu. Engka kira-kira lain ya sesnero, engka. Sallu alaihi, salawat mato itu. Engka ga maponco-ponco ini proses? Engka mopa? Kuttu. Engka, tapi bunda. Iteppu ya sanna Nabitta Muhammad. Tapi massalawat mato sanna itu, bunda. Iyana tu ampai tu riolota. Iya tomatoatta. De'gaga sikolana tomatoatta riolo, tapi pappahanna lokko ri agamae luar biasa. Iya ko mabuang appona aga naseng. Eh Muhammad, magi appoku ro? Tete, tete. Iya ko nangkalinga engka ko tu mageruru naseng, eh Muhammad, aga ro? Ternyata secara tidak langsung beliau, orang tua kita dulu itu bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tomatoatta riolo malampe umuru'na. Majarang pallasang tomatoa riolo. Ya, pu idi makkokkoe na haji. Nappai 35 taung, 40 taung. Kombinasi ni lase. Komplikasi maksudnya. Engka maneng ni lase bolai. Di? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Pak Besti. Tabe Bunda. Engka kamera yolota he. Insya Allah pengajian kita hari ini bisa disaksikan lewat YouTube, Bunda. Ya, insya Allah. Sebentar malam kita upload, besok bisa ditonton. Ustaz, kenro Ustaz? Iya ko istirahat naki tabukai YouTube engka mo kotata. Ko degaga kotata, aja situ millau ko Ustaz. Istirahat ki Bunda, buka yuk. Ketik Nukman Besti. Masya Allah. Iya. Itu nama channel saya, Bunda. Nukman Besti. Nah. Insya Allah besok kita bisa lihat pengajian kita. Oh, engka ditappaku, he. Makanya tappakanjaki memang ni. Pakanjaki memang ni modeleta. Iya. Seluruh dunia tonton ya. Masya Allah. Di, iya. Iya, pakanjaki stata, Bunda, pakanjaki. Ayo. Ayo, Bu. Mega ni galasa tabolai. Wai tabe, Bunda, tabe, Bunda. Di, paringarangi ki, paringarangi ki. Nabi Ayub alaihi salam. Kenal Nabi Ayub? Kenal di mana? Oh, nah. Tahu, di Nabi Ayub alaihi salam pernah ditanya oleh malaikat. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat itu adalah Nabi Ayub alaihi salam. Makkedai Nabi Ayub, nasaba iyaro Nabi Ayub engka perjanjianna biasa sibawa malaikat maut, makkeda, "Tellu ngesso sebelum melo mualo nyawaku, malaikat maut, lo laloko kasi mai pudang." Ternyata de ipangatta Nabi Ayub. Pas engkai malaikat maut, tappa melo ni nacabut nyawana Nabi Ayub. Aga naseng Nabi Ayub, "De gaje pale nakupudakko." Makkeda, "Tellu ngesso sebelumna muala nyawaku, loko kasi mai pudakka." Lemmuna nyawamu. Aga naseng malakal maut, "Tudakko, tudakko, tudakko." Makkutana malakal maut okko Nabi Ayub, "Ayub, iyaro biasa wattutta siruntu biasa makanja mopi lekka'mu. De'pa gaga peddi-peddi'na lekka. Iyako meloko jokka-jokka bawammo, weddikko lari. Iyako meloko matinro, mubua bawammi alemu. Makkokkoe magani?" Aga naseng Nabi Ayub, "Ai, peddi manenni je lakkai we, malakal maut. De'na je yulle matinroi ko de'na yuru i GPU. De'na je na yulle matinroi ko de'na yuru i minyak gosok je alewe." Aga naseng malakal maut, "Pattampaku na ya." Ibu. Ibu. Egani kalasa tabulai. Egani? Pattampana malakal maut. Ternyata semua perubahan yang ada dalam diri kita, Bunda, sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut. Maka, dicawe ni mati. Makanya saya sangat bersyukur, bunda-bundaku, Masya Allah. Iya mitu nayasengi sukkuru, kata Imam Syafi'i, iya mitu nayasengi sukkuru, yasengnge ata, iyako iyaro nikmat yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madecengnge. Upakkulingi, iya mitu nayasengi sukkuru, ya. Maka wai sukkuru ka iya. Iya mitu nayasengi sukkuru, iyako iya tu nalengngi Puang Allah Ta'ala, ipakkiguna lokko ri anu madecengnge. Nalengngi kesehatan Puang Allah Ta'ala, insya Allah, ipakkiguna lo majelis taklim, pakkiguna lo mangaji. Iya, macam mana ni mangaji, Bunda? Sedang belajar, alhamdulillah. Iya, tapi he, ternyata setiap hari kuburan itu berteriak, Bunda, menyampaikan kepada kita semua, maka, atanna Puang Allah Ta'ala, "Ana baitul wahda." Setiap hari. Apa kata kuburan? "Saya ini adalah tempat yang gelap," kata kuburan. "Fanawwiruni," terangilah aku, kata kuburan. Dengan apa? Banyak membaca Al-Quran. Banyak membaca ayat. Iya, natu tabe, Bunda. Ayat yang kita baca hari ini dan seterusnya, itulah yang akan menjadi teman nanti kita nanti di alam mahsyar. Amin ya rabbal. "Ana baitul wahda." Apa kata kuburan tadi? Mohon maaf. Apa kata kuburan? "Saya ini adalah tempat kesendirian." Iya. Kata kuburan, "Iya konno ko matu okkoe we alelemu mitu. Passadia memang ni anggotamu, passadia memang ni rangemmu." Ternyata teman yang dimaksud oleh kuburan adalah ayat yang selalu kita baca setiap hari. Iya. Jadi kalau hari ini kita selalu belajar, megang itu appalanna to maggurue, na iya tu tau lancar mangaji. Tabe, tabe, tabe. Iya. Megangi appalanna tu tau maggurue, na iya tu tau maccai mangaji. Ah, apa nangka, Ustaz? Tabe. Iya ko to magguru mangaji. Bis. Bismillah. Bis. Akka siaga ni apa koli-koli. Mega appalanna tu to maggurue mangaji, na iya tu to maccai mangaji. Ternyata setiap, tania satu ayat, setiap satu huruf yang kita baca, Allah berikan pahala 10. Itu, itu. Tapi aja tosi tapabbango-bango aleta, Bunda. Iya, na biasa ngakkalengi Korang. Iya. Jadi sukkuruki, iya tu teman. Megang itu apa taruntu, Bunda. Di, apa? Jadi ayat yang kita baca, Bunda, hari ini, itulah yang akan menemani kita nanti di alam kubur. Karena teman yang bisa menemani kita kata kuburan, satu adalah Al-Quran. Ayat-ayat yang kita baca di dunia. Syukur ki, Bunda. Iya. Ustaz, iya tona jero, Ustaz. Iya ko meloki mangaji, Ustaz, weh. Natuli meloki je mangale. Di, di kana ko, Bunda? Iya tona tu kurangi, Bunda, mega tu, mega tu cobaanna itu ko meloki mangaji. Nappaki mala wae jenne, wae. Engkani korangnge ko elota simangale-ngaleta. Memang itulah caranya syaitan untuk mengganggu kita. Iya, de memang toje na meloki na iye tissue, iye pole kotoe. Oh, iya, aja, aja, nakko aja. Iya, akko memang. Aja, aja, nak. Oke, oke, bro. De melo na pajai. Aja, aja. Aja, nak. Aja. Engka mo suruh bakku, iya. Iya, bosi-bosi memang ya. Ai. Aja, nak. Iya, tu dan. Iya, jadi, oh iya, de memang to na jokka, apa passe? Oh iya, kan jadi, cek ini. Iya, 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 iya. Kan jadi lo. Iya, jadi Ya, kan jadi. Oh iya, macakke ni, macakke ni. Iya, macakke ni, macakke ni. Iya, bagus. Iya, tudang ni. Iya, baik. Kegani gangkanna acara maero? Iya? Oh iya, mangale. Iya. Jadi memang ujianna tu ko meloki mangaji, Bunda, luar biasa. Iya. Jadi ko de taulle, bahkan makanya, iya tu Korang, iya ko de taulle bacai, tapatemmai siesso, satu kali siesso, sisa siesso, cukup siddi na juz. Iya ko de taulle baca siddi juz, silampa tona. Iya ko de taulle baca silampa, setengah halaman tona. Iya ko de taulle baca setengah halaman, sibarisi tona, Bunda. Iya ko de taulle baca sibarisi, siddi tona ayat. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tinro ni, de mariga. Olo tu ko angka siddi. Jadi ko lisuki bolata matu, Bunda, tabuka si Iqra, yang sementara Iqra. Setiap kita baca satu huruf, insya Allah akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya. Tinro si. Baca. Bah, bah, bah. Masya Allah. Agguruki mater, Bunda, agguruki. Makanya saya salut itu sama bunda-bundaku, ibu-ibu yang ikut majelis taklim dengan yang tidak pernah ikut majelis taklim. Iya. Iya tu ko tabe ibu-ibu istri yang ikut majelis taklim, de napandennakang. Mami? Maga, Bunda? Iya? Pandennakang matoi. Bedai panennakanna pak majelis taklim e sibawa de nengka na majelis taklim. Iya ko tau biasa ki maccio majelis taklim, Bunda, iya ko tanennaki lakkaita pasti karke, "Astagfirullah." Tapi iya ko de nengka na maccio majelis taklim, pura sinagarra napabulaka simata lakkainna. Tapi Bunda, Bu, de nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkai. Dosa loppo. Bu, Bu, dosa loppo. Di? Ustaz, lakkaikku, Ustaz. Banta. De namarigaga ko banta. Iya. Pada kenroki. Ah, de namarigaga tau banta. Tapi iya ko de nabanta, Bunda, de nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna. Ustaz, apa toje na mappakere-kereng, Ustaz? Namu mappakere-kereng. Ujiatta. Ujiatta itu, Bunda. Makanya perempuan itu mage. Oh. Asal melokan selai macceramah. Itu. Tapi pokoknya bela-bela itu aja saya diterima. Ya. Ini ke sasat, ini ke sasat. Ya? Oh, Lukman. Iya. Enak, karena ini kata anu, apa, anu. Ini si paling, tersambung, ya. Anu, Ustaz, lengkapnya. Oh, iya. Oh, iya, matu, insyaallah. Dek. Oh, iya, wallupai gammai matu ceramaku. Iya. Besti. Tabe. Appalang lopona makkunraie tania okko sempajatta, tania. Appalang lopota, Bunda, tania okko sempajangnge, tania okko puasae, tania okko haji. Appalang lopota, Bunda, engkai okko lakkaitta mama. Tabe. Ah, mapa nangka, Ustaz? Tangkalinga, Bunda. Iyana tabawa riwayat. Barang siapa seorang istri, kata Rasulullah, ini hadisnya hadis sahih. Apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan suaminya. Apa yang dia siapkan? Dia siapkan makanannya suaminya. Natongko-tongkokang yase'na mejang. Biasa moki kan? Biasa moki? Made tamatta idi. Engka mo kalekketta? Oh. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, tatongko-tongkokang anrena lakkaitta, Bunda. Iya. Loi kantoroe, engka lisu pole kantoroe, engka lisu pole ko galungnge, engka lisu pole ko darae. Nanre itu nanre tapassadiangngi, apa kata Rasulullah? Maka seorang istri itu mendapatkan pahala lebih bagus daripada pahala haji dan apa? Iganna appalanna. Apa ji appalanna haji, Ustaz? Apa appalanna umrah, Ustaz? Tabe. Iyana jolo kusampaikan ke. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, akkaceceng mua satu kali sholat di Masjid Nabawi, iyapa napada appalanna, iyako akka 10 ki sebbu massempajang okko Masjid Al-Qadri. Ya? Al-Qadiriyah. Al-Qadiriyah. Akka 10 pi sebbu, Bunda. Sisemmi okkoro. Nak siaga ngassoki massempajang. Massempajang parelluki, massempajang duhaki, massempajang tahajjuki, massempajang, ayo, kemana ni sempajang itu, yo? Iya. Karena memang ke tanah suci itu tadi, lo memang tomi je massempajang. Iya? Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram satu kali, iyapa napada appalanna, Bunda, iyako akka 100 ki sebbu massempajang okko. Iya riaseng akka 100 sebbu. 100.000 dibagi 360 hari. 65 hari atau 360? 365 hari. Maka hasilnya 277 koma dibulatkan menjadi 278. Apa ya 278? 278 taung massempajang te, oke. Nappa pada appalanna sisemmi ro. Naiganna sempajatta okko Makkah, massempajang tahajud ni, massempajang duha ni, oh, mega. Eganna appalanna. Pole manenni ga Makkah? De'pa? Ah, tabe Bunda, meloki masiga lo Makkah? Meloki? Matu sebelum tidur Bunda, tabe, bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Insya Allah, istiqamah, sitaung mi tabaca Bunda, sitaung. Surah Ar-Rahman, apa tapi tawa? Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Satu taung istiqamah. Naobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Alhamdulillah. Biasa maneng moi tabaca ga? Ya, ko genne sitaung na de'pa naobbiki Puang Allah Ta'ala, tambai surat tanah. Ibu. Ibu. Insya Allah, ya, ko tabaca surah Ar-Rahman, tabaca surah Al-Waqiah, Allah akan luaskan rezeki kita. Kapan bacanya, Ustaz? Bisa dibaca setelah sholat maghrib, bisa dibaca setelah sholat subuh, bisa dibaca sebelum tidur. Istiqamah, Bunda, insya Allah Allah akan luaskan rezeki kita. Ini yang pertama. Yang kedua, ya, ko meloki masiga naobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, di sujud terakhirta. Bu. Ya, sama kata baca. Di sujud terakhirta, Bunda, tabe. Jangan angkat kepalata sebelum taillau yoko Puang Allah Ta'ala. Apa yang diminta, Ustaz? Allahummarzuqni. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, ais. Madodonni, Ustaz. Makunruni otak, Ustaz, matoani. Tapi Bunda, tapabbasa Ogi ni. Pekkogi carana, Ustaz? Bahkan makkeda to panritata, gurutta makkeda, iya ko de namelo malampe muillau ko laleng sujudmu, poda bawanni Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, meloka lo Mekkah." Tabe, tabe, tabe. Kedengarannya memang lucu. Allah, subhana Rabbi. Puang, meloka lo Mekkah. Tapi aja tapalletoi lila. Tapi okkoni monroi. Appanna-appanna engka to massempajang mabbahasa Indonesia, mabbahasa Ogi, apalagi mabbahasa Inggris. Tidak sah salatnya, batal salatnya. Iya. Jadi, pekko carana, Sas? Ilalang ati. Pekko carana, Sas? Ko pura naki baca subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Bacani lalang ati. De' kusse pagguruaki nasaba ilalang ati. Ilalang ati, Bunda. Di? Iya, Ustaz, cocok ni, pudanni aga ipau lalang ati. Iyanaro. Aja na malampe. Artinya itu, ya Allah, berikan kami rezeki, ya Allah, agar bisa berziarah di tanah harammu, Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah. Tapi makkedai gurutta, aja na nama malampe, aja na mitta. Puda bawang ni Puang Allah Ta'ala makkedai, "Puang, meloka lo Makkah." Ya nah. Mohon kepada Allah di sujud terakhir. Ini tempat yang kedua. Tempat yang ketiga, Bunda, sebelum meloki massumajama. Meloki galo pasae mabbalu-balu, meloki, pokoknya agi-agi melo lo tajama. Tudang-tudang mokki jolo cinampa akko kaderata. Mohon kepada Allah, "Eh, Puang, tapabbarakkai kasi iye jama-jamakku, Puang." Kerjanya bundaku di rumah, yako labani lakkaitta majjama, yako de nallupaiwi lakkaitta millau doang, idi millau doangengngi monri. Labani lakkaitta, tudang naki, "Eh, Puang, tapabbarakkai kasi jama-jamanna kasi lakkaikku, Puang. Aja kasi muala nyawana, Puang, makkotoparo nyawaku, Puang, sebelum mulejjai tanah harammu Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah." Di? Bu. Bu. Ko meloki lo majjama-jama yarega, melo labani majjama bapakna, kita lah yang bermohon kepada Allah. "Eh, Puang, aja muala kasi nyawaku, Puang, sebelum loka Makkah." Iyanaro, konco. Di? Tapahani? Tania tau mega duina lo Makkah, Bunda, tania. Tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carana nobbiki Puang Allah Ta'ala? Inilah tadi caranya. Sebelum tidur, baca ki surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, yarega sudah salat maghrib, yarega sudah salat subuh. Yang kedua, tabe di sujud terakhirta. Yang ketiga, sebelum labani, melo ni lo majjama bapakna, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di setiap pekerjaan itu, makkeda, "Eh, Puang, tapabbarakkai kasi iye jama-jamakku, Puang. Aja kasi muala nyawaku sebelum pole ka Makkah." Tania tau mega duina lo Makkah. Tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Yako meloki makkita tau mega duina, Bunda, engka ro bali bolaku e. Tellu tingka bolana, Bunda. Iya, mega otona. Usahana loppo. Iya, bali bolaku e. Depa nalo Makkah, lettu makkokkoe. Mappanangka, Ustaz? Cina. Cina. Wah, de memang nalo itu, Ustaz, Paccina. Banyak orang yang ada uangnya, Bunda, tapi engka to tau de'gaga duina, ternyata pole Makkah. Iya, engka tu kapang keluarga, de' nasanna-sanna pole Makkah. Iya, salah satunya tabe pabbicara, de'gaga dui ke, Bunda, yako doi mani, kenro kami lo mala dui. 32 juta. Alhamdulillah, akkadua na pole Makkah. Anugerah. Iya, matoja ri tulu killa, wa, ya, ko Puang Allah Ta'ala, wettu makkokkoe. Iya, ko massempajang di sujud terakhir, sempajang sunnah togi, sempajang parellu togi. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Nappa kami anre. De' mewatona nangka ko lupa ero. Sitamba anak. Iya. Tailla, Bunda, di. Jadi, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, Allah memberikan pahala padanya seperti pahala haji dan Iya, ko de'pa tolle lo Makkah, Bunda, de'pa nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah, tapassadia toni anrena lakkaitta. Di? Di? Iya. Biasa menang mongki gaji? Apa iya itu makkunrai makkokkoe, tapi tania NU Muslimat Lanrisang. Komitu saliweng. Wi, engkani kasi lisu lakkainna pole majjama. "Eh, sayang, kenroki je tu, nasanangkaki je mabbali bola e." Oh. Allah, yokko tu mabbali bola e. Makkeda lakkainna, "Eh, sayang." Malupu. Wih, napudanni lakkainna makkeda, "Eh, sayang. Ondangnge mopa ele itu puraki upassadiang, engka tu ko rice cooker." Pemanas e. Iya tu pakanreang sibawa kaju ilaleng itu lamarie. Ko puraki manre bisai pendeta. De'to gaga muslimat NU Lanrisang makkeda. Ayo aja, Bunda. Di. Iya. Tapassadiangngi, tatongko-tongkokeng yase'na mejangnge. Ustaz, iyaro lakkaikku ya, de' nalekki. De' gaga duina Ustaz, pekkogi cara melo passadiang. Aga togi engka okko tu bundai. De' to gaga orane sekke kapang okko e, lanrisangnge. De' to gaga lakketta sekke bunda. De' to gaga? Iya, ko engka urane sekke okko e lakkenna tabe, melo tulung aja taparakai. Aja taparakai bunda. Iya ke pada sas, bayokko tu jembatanna Kariangan. Sokkangngi no, ko nadapi di tengah nanti. De' gaga guna-gunana tu urane sekke e, de' gaga. Iya. Tapi melo dampa ko raja guna. Aga benita? Iya. Engka mo benita? Iya. De' gaga guna-gunana tu urane sekke, iya tu urane sekke itu tabe. Bahkan itu salah satu penyebab seorang laki-laki disiksa di alam kubur. Kenapa? Karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Pudangi lakkaita okkoro bunda. Kehe, isessa ko matu ko sekke ko. Yang kedua, appalang loppona makkunraie. Tas, siaga kita na maccarama ko. Oh. Oh, de', makkutana, Mak. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung, Bunda. Ebo. Iya ko de' gaga kopi, teng. Iya ko de' gaga teng. Apa itu minta ko kada susu? Ale namanya agi-agi nainung. Apa iya? Ko de' gaga kopi teng, ko de' gaga teng susu. Ko de' gaga susu, wae pute. Tongko-tongkokang yase'na mejang. Iya, tapi biasa ka, biasa taruntu maneng muka pattori tomatoatta riolo. Makkui kacana. Iya, nangkopong. Tomatoatta riolo makkui kacana. Maloppo. Ternyata luar biasa je pale. Apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, natongko-tongkokangi wainna lakkainna ko yase'na mejangnge. Engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko darae. Nainung itu wae tapassadiangngi, Bunda. Pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Kita bayangkan. Sama dengan pahalanya puasa sunnah 1 tahun. Wae rinung mi. Makanya tabe, seorang istri itu mudah masuk surga. Magampang tu makkunrai tama suruga. Beda itu idi uranewe, Pak Lukman. Iya. Mawataki tama suruga, Pak. Susah. Iya, apa ini makkunraie? Cukup massempajangi. Namu de' tu massempajang sunnah. Cukup massempajang lima wettuki bawang. Yang kedua, mappuasaki, cukup berpuasa di bulan Ramadan. Aja' tu mappuasa sunnah, aja' na. Tapi de' sako makkeda aja' na tu mappuasa sunnah, makkeda matu ku puasa sallo ngai tu. De', bennengngi weddingngi namu de' tu mappuasa sunnah. Cukup massempajang lima wettuki, berpuasa di bulan Ramadan. Yang ketiga, taat kepada, iyanatu mawatang, Ustaz. Mawatang ga taat kepada suami, Bunda? Susah ga taat kepada suami? Susah. Mawatang ga? Naruntuni naseng urane pandannakangnge. Siruntuni. Iya. Jadi cukup sholat ki, Bunda, puasa ki, Bunda, yang kedua taat kepada suami. Insya Allah, wanita yang semacam ini akan dibukakan pintu surga oleh Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bundaku mau masuki. Amin ya rabbal. Pakkunrai. Ya apa ini, Pak? Jadi itu makkunrai, massempajangi, Bunda, de' na massempajang lakkaitta. De' mariga. Seorang istri tidak bertanggung jawab terhadap suaminya. Tidak. Massempajangi bunda, de'na massempajang anakta, de'na marigaga. Yang akan bertanggung jawab di hadapan Allah adalah idi, Pak. Sempajangki palukkuang massempajang, de'na massempajang beneta. Ipalu-paluiki. Massempajangi, Pak, massempajangi beneta, de'na massempajang wijae. Ibalenderki, Pak. Susahnya laki-laki masuk surga. Makanya tabe he, harga-hargaiwi lakkaitta, Besti. Aja tokannannakang. Iya. Terlambat cedde mi lakkainna lisu bolae, musi garisi ni sinna. Lo na konce biti, sessa nako. Engkani kasi lakkainna lisu. Oh, sigarisi memang ni sinna. Masessa nako mo. Loi nabuka pintunna. Ki. Bagaimana sih kau? Wih, makkari lakkainna. Nangkalinga bali bola. Nasai ko memang tomo. Makkari lakkainna, mateni lampue, tuo mopi radioe, mannanna mopi. Itu kan makkaro. Tapi selalu saya sampaikan, makkada iya ko tuli maccio mokki majelis taklim, beda pannannakanna, beda koro-koroanna. Iya. Saba iya tu memang jama-jamanna makkunrai itu. Iya. Tapi beda ko tuli maccio mokki majelis taklim. Pasti dalam hati, "Astagfirullah. Ai, madosa korona, kor lakkaiku." Iya. Selalu ada ucapan astagfirullah, permohonan ampun di hadapan Allah. Tapi iya ko de nengka tama majelis taklim. Iya. Nappa beda memang tu je itu wajane tu, Pak, majelis taklim, itu de nengka majelis taklim. Iya. Ais. Bercahaya memang toji tu tappana tu tau. Mage na melo nakipaja. Hah? Bah, melo apa ni paja? Jadi, tapi bunda, saya selalu sampaikan, bunda-bundaku yang selalu ikut majelis taklim bercahaya tappata, bunda. Iya. Jangankan bercahaya di dunia, insya Allah nanti di yaumil qiyamah juga diberikan pancaran sinar cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Iya, ko de ibu-ibu de nengka majelis taklim, hihi. Masetama. Koro-koroanna, wuh, luar biasa. Iya. Nasaba de nengka ipangajakiwi. Ternyata keistimewaannya ibu-ibu, bunda-bundaku yang selalu ikut majelis taklim, yang suka ikut majelis taklim, apa kata Allah? Barang siapa yang suka ikut majelis taklim, mario memang to sedding iya ko engka pengajian bulanan nasaba, weh, alhamdulillah, melo sete pengajian. Tapi bunda, apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama, Allah mudahkan langkahnya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sesuai dengan janji Allah, sesuai dengan janji Rasulullah. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa di antara umatku meringankan langkah kakinya di satu tempat untuk menuntut ilmu, yang kita laksanakan hari ini adalah menuntut ilmu. Apa kata Rasul? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Akan dimudahkan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Insya Allah. Yang kedua, akan diberikan ketenangan oleh Allah dalam hatinya. Tapi bunda, orang yang suka ikut majelis taklim akan mendapatkan ketenangan dalam hatinya. Betul, Besi? Matennangi, bunda. Namu lisu pake sigi pole majelis taklim, napake lippu. Iya. Tapi selama bermajelis taklim, insya Allah akan diberikan ketenangan oleh Allah. Iya. Akan diberikan rahmat oleh Allah, akan dilindungi oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita yang duduk-duduk seperti ini, Bunda, Allah panggil malaikatnya, "Malaikat, engka tu atakku okko paladangnge. Sipulung-pulung itu okko Masjid Al-Qadariyah. Nokko sabbi malaikat." Apa kata malaikat? "Sami'na wa ata'na, ya Rabb, perintah dilaksanakan." Duduk-duduk kita sore hari ini, Bunda, siang hari ini, insya Allah disaksikan oleh malaikatnya Allah. Tidak hanya menyaksikan, tapi malaikat berdoa. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosanya hamba-Mu yang hadir datang duduk itu, ya Allah." Amin ya Rabbal. Addampengi sininna dosa-dosana atatta, Puang. Jangan sampai dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah. Aja' na nasalaiwi onrong tudanganna, Puang, sebelum taddampengiwi sininna dosa-dosana. De'pa tasalaiwi onrong tudangatta, Bunda, pura yaddampengini sininna dosa-dosata okko Puang Allah. Itulah istimewanya orang yang selalu ikut bermajelis taklim. Iya. Jadi, apa nih, Roh? Nappa toni tangka tisu e? Iya. Okko kasedde jampu e matasi e. De'? Masya Allah. Marica ni surbakku, de'pa gaga kipasna, de'topa gaga tissunna. Karena kade sisa gaga perasaanna ko tau ini. De'? Iya kan? Hadir ki? Iya. De' sisa gaga perasaanna tau ko cedde naki kucurita, cuma de'gaga tissuta. Ayo. Makkomiro tujuanna. Iya. Baik, jadi keutamaannya bunda-bundaku yang selalu ikut bermajelis taklim, yang ketiga adalah dicatat pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pahala jihadu fi sabilillah. Alhamdulillah. Para sahabat pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua sahabat rela mati di medan perang apa? Nalellung. Agar dia meninggal dalam keadaan jihadu fi sabilillah. Kenapa? Pahalanya jihad, insya Allah dijanjikan oleh Allah surga. Appalatta iye essoewe, insya Allah dicatat oleh Allah sebagai pahala jihadu fi sabilillah. Amin ya rabbal. Selanjutnya, mulai dari rumah, Bunda, dari rumah sampai ke masjid ini, sampai lisuki lo bolata, dicatat oleh Allah sebagai orang yang melaksanakan. Pammula tasalai bolata, Bunda, niatta meloki lo mammajelis taklim, sampai kembali lagi ke rumahta, dihitung oleh Allah, dicatat oleh Allah sebagai orang hamba Allah yang melaksanakan sholat. Pahala tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, appalanna sampajang. Satu-satunya perintah Allah yang dijemput oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu satu-satunya to appalang yang pertama yang akan dipertanyakan oleh Allah nanti di yaumil qiyamah adalah as-salah. Begitu tingginya pahala salat itu, sampai kata Allah, "Fa in saluhat saluhat sairu amali." Iya ko to passampajang, insya Allah maccio manenni decenna natarima Puang Allah Ta'ala. Tapi ingat, namuto 1000 masigi tabangung, namuto mega panti asuhang tale passidekka, tapi ko de to massempajang, fa in fasadat fasadat sairu amali, de to natarima Puang Allah Ta'ala itu sininna appalang-appalang. Kuncinya kehidupan ini adalah, makanya Bunda tabe, mapparingerraka terakhir, terakhir, terakhir. Aja ki nangka tacarebeangi sempajangnge. Iya, biasa carebeangi, massempajang moki je idi, Ustaz. Cocok ni, Bunda. Biasana bunda-bundaku itu massempajang, tapi tidak tepat waktu. Tapi Bunda, waleki. Ternyata, kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, salah satu, tapi salah satu orang yang munafik di sisi Allah adalah mereka yang melaksanakan sholat di waktu akhir. Salah satu ciri manusia munafik dalam sholatnya adalah mereka yang sholat di waktu Meloki lo bottingnge tette 10 modeni, tapakeni skincare ta. Tette 12 moni mi radio naseng, "Ai, maitta mopa je wattue." Tette 2 mani namubar bottingnge, lettuki okko bolata 2:30. Nappaki massempajang lo. Biasa ki ga? Oh ya, tabe Bunda, tabe di. Inilah gunanya kita bermajelis taklim. Terus siparingerangi Bunda, tabe Bunda. Dek, salah satu ciri-cirinya manusia, orang yang munafik dalam sholatnya, kata Ibnu Qayyim al-Jauziyah, mereka yang selalu menunda-nunda waktu sholatnya. Ih, Bunda. Tapi Bunda, salah satu penghalang rezeki, iyana, iyana. Supaya termotivasi ki. Iya, asal mengaji wira dia terpassadia leta. Salah satu penghalang rezeki kita, Bunda. Wedding jaji, Bunda, wih, batena kasi makkareso lakkaitta e. Bateta ji makkareso. Mapa ji sipeddi-peddita ji? Mapa ji sikuakuanna ji seddi pappinaddingnge we? Tuli masussa ki. Taparessa sempajatta, Bunda. Bisa jadi massempajangi tapi tidak sholat tepat pada waktu. Di? Perbaiki sholat. Apa kata Allah? Barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, Allah akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Itu janji Allah. Kega yaseng memelihara sholat? Sholat ketika masuk waktu. Ya, ko loki jokka Bunda natama waktu sempajang tabe, tinggalkan urusan dunia. Insya Allah. Istiqamah ki Bunda, Allah yang akan pelihara hidupta di dunia sampai di akhirat. Dek? Jadi, makkoniro di. Apa macakke ni sura bengnge kapang?